Кэпсээ уонна оттон оҕолорун туһунан. Улахан эйигин кытта араа-бара. Аhaa. Миигин кытта араа-бараа да? Эйтэн где-то иккиэннэри улахан. Хуу, эн саҕаны чуопсана хайда? Кыргыттартан саастан ыйпата эрэ. Главное майгылара шедевр былаане. Просто улахаттар кэнники иһэн-аһаан буккулла тикиллэ сылдьаллар. Оҕо диэн дьол, эн үөрэхтээххин, суос-соҕотох сылдьаҥҥын билин эмискэ аҕыс оҕоҥун түспүтүн үчүгэй бата. Арба, онон улахаттар иэс-күүс бөҕө киирдэр, кредит, ипотека, онтон паапалар көмөлөһөр инигин. Мин билигин эйигин эмтиэм.